dera limenelo la kwa office kumene anapita ku Mawako. Choncho ine Raymond Katayika tsopano ndikulandireni kuchokera pano pa stolo zapa Chatoloma kumpoto kwa boma limeneli la Kasungu, kumene mtsogoleri wa dziko linoyu aimenso kuti adzayankhule ndi kucheza ndi anthu omwe asonkhana pano pa Chatoloma. Ndipo tupali khwimbi la anthu omwe ayamba kufika pa malo ano kuchokera ku Mawako omwe mmene ife timafika pano chamma 7 koloko, nkuti anthu atayamba kale kusonkhana. Ena anali pano pamene paime mtsogoleri wa dziko lino, komanso ena ochuluka anali atasonkhana pa bwalo la kuno kwa Chatoloma, ndipo onsewo tsopano afika pano pa stolo za pa Chatoloma. Ndipo tu ena adakabwerabe poti kudakali kumawa, koma adakabwerabe ndithu anthu pa malo pano. Ndipo tu chitengereni boma mchaka cha 2020 mtsogoleri wa dziko lino wachita zitukuko zambiri zochuluka zikuluzikulu zomwe tikamayenda m'madera ngakhalenso m'midzimu timaziona ndithu kuti dera lino lasintha. Zina mwa zitukuko zimenezi monga mboma lino la Kasungu ndi msewu waukulu wa M1 umene pakali pano ntchito idakali mkati, koma kumene ntchito yagwirika kale zikuonekeratu kuti msewu umenewu ukhala msewu wokhalitsa nthawi yayitali. Komanso madera osiyanasiyana akumanganso misewu monga msewu umene uli mkatikati mwa tauni ya Kasungu, komanso msewu umene wa M1 umwe woyambira pa mpambano yopita ku bwalo la ndege la Kamuzu International mpaka kudutsa mu Kasungu monsemu mpaka kukafika ku mzimba uko. Malo ambiri ntchito amaliza, komanso kumene kwatsalirako ntchito idakali mkati poti msewu umenewu ndi waukulu kwambiri. Komanso tikakamba za ulimi kuno ku Kasungu, uliminso uli patsogolo kwambiri. Anthu kuno amalima mbewu zosiyanasiyana, chimanga, mtedza, nyemba, soya, foja, amene mbewu zambiri ndithu. Ngakhalenso kudimba alimi amakangalika kwambiri. Ndiye taonanso bungwe lija la Green Belt Authority ikupanga ulimi wanthirira maboma osiyanasiyana. Ndiponso taona bungwe lija la limene limayang'anira nkhokwe za chimanga mdziko muno likulandira matani a chimanga ochuluka ochokera kuno ku Kasungu ndi madera ena kukasunga kuja ku nkhokwe zikuluzikulu. Komanso kuliso kuno minda ikuluikulu kaya kuti ma mega farms amene mtsogoleri wa dziko linonso akulimbikitsa kuti dziko lino njala ikhale mbiri yakale. Ndiyetu pakali pano ndili ndi amene akuyimira chipani cha Malawi Congress mdera lino la kumpoto kwa Kasungu, amene wandi Mike Bango. Takulandirani. Zomwe kwambiri Msalemu. Kuli bwanji kuno kumpoto kwa Kasungu? Ayi, kunoko tikakamba za anthu tonse tili bwino, kundalenso nakonso tili bwino. Lero ndifosangalala kuti tikulandira mtsogoleri wathu kutatsala masiku ochepa kuti tiponye voti. Ndikukhulupirira cholinga choti awakumbutsa anthu amene anawayendera nthawi ina yake kuti akaponye voti pa 16. So tikakamba za kuno dera lathu tili bwino kwambiri. Mwakonzeka bwanji tsiku limeneli la 16 September? Kunoko pa 16 September ndinene kuti ndifokonzeka kwambiri chifukwa chonena kuti tili ndi anthu pafupi 36,823 amene analembetsa. Tinakhala namba 2 mboma la Kasungu, zomwe zikutipatsanso chilimbikitso kunena kuti anthu awawa amene anatuluka ukalembetsa chifukwa cha kuyendayenda kwa mtsogoleri wa dziko komanso anthu akuluakulu achipani
ndiokonzeka takaponye voti inde 36,000 mwina tikuyika pa 36,000 pomwepo chifanira kuti anthu ena anamwalira nthawi yadutsapo ena anachoka kupita kwina komanso ena abwera kumeneko koma tikayang'ana pa mavoti amene akupita kwa Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress ndikukhulupirira kuti at least we'll get 34,000 out of 36,000 pa 16 September. Chabwino ndiyetu anthu akamayika chikhulupiriro chawo mwa atsogoleri amafuna aone kusintha pa moyo wawo, miyoyo yawo izitukuka. Kuno anthu akuona kusintha? Kunoko kusintha kulipo. Choyambirira tikugwiritsa ntchito fund cha CDF imene tagwira ntchito zitukuko zimene anthu ambiri atabwera nazo kuti mbuyo muzinali kuti zinatengera utsogoleri wa Chakwera 20 million inakwera kufika pa 220 million panopa 500 million tikangoponya voti budget imene tikubwera inayo ndiye kuti zitukuko zikazopita patsogolo. So ndi CDF tagwira ntchito pa zitukuko zambiri zimene anthu aziona kunena kuti ndi pabwino. Komanso tikayang'ana zina zimene zabwera kopanda CDF tikambezanse wa M1 umene kuti thandizanso kwambiri pakati pano tikayang'ananso nkhani zokhudza ulimi ndi Alankhula mwina nthawi ikakwana bwinobwino how NIF yathandizira anthu kuno kwathu ulimi wa nthirirawu komanso ulimi umene ukubwerawo zonsezi ndithu ndi zinthu zimene zakhazi kwathandizira anthu kuti mwina akhale ndi chikhulupiriro mwa president. Tikayang'ananso AIP kunoko kwa zaka zitatu takhala namba 1 kugulitsa bwino komanso kuti anthu onse amene ali ma beneficiaries akhala kugula kusonyeza kuti zawo zakhazi kuyenda bwino. Then tione nkhani yokhudzana ndi njala takhala ndi njala chimanga chakhala chikubwera of course sichokwanira koma ambiri akhala kupanga ndithu zothandiza kuti zowathandiza makamaka akhala kulandira kuti tuchimanga zotezo. So pali mfundo zambiri zimene zilipo ndi tikang'ana za manifesto imene yatuluka panopa ya Malawi Congress au do much pa 10-10 challenge komanso kukhazikitsa fund kudzera kuma mining companies ife kuno kuti ndikanyika mine yomwe ndi pantunda apa yomwe tuganza tifete zapindula kwambiri tikufuna masukulu kunoko apezeka kudzera mmenemo. So utsogoleri umene ulipo wa Dr. Lazarus Chakwera ndi onse amene akuyendetsa ku chipani kumeneku ndikukhulupirira kuti pali zinthu zabwino zimene zikubwera. Chowonjezera chonena kuti ine ndine mnyamata ngati MP mutati muone achinyamata tilipo ma MP panopa tikukamba nkhani yokhudza kusankhidwa kwa Vitumbiko Mumba amene ali running mate wa Dr. Lazarus Chakwera. Chokhacho chongomika Vitumbiko Mumba zikusonyezeratu kunena kuti kuchokera 2025 kumapita kutsogolo achinyamata akhala mkatikati mwenimwenimo kupanga ziganizo za dziko limeneli. So tikuthokozanso kwambiri chifukwa kubweranso kwa Vitumbiko Mumba kuapatsa achinyamata chilimbikitso kunena kuti AI izi si anthu akuluakulu okhaokha komanso achinyamata atha kupanga zazero. Chabwino ndiyetu tikudziwa kupatula kuti ndinu phungu wa nyumba ya malamulo amene mayimira dera lino zaka 6 zapitazi komanso akakusankhani anthu ndiye kuti mupitirizanso zaka zina 5 kutsogoloku pokhala wachinyamata komanso madziwikanso kwambiri nkhani za masewero mwakonzera zotani achinyamata pa nkhani za masewero mdera limene? Tivomereze kuti sinapange kwambiri za achinyamata zaka zapitazi chifukwa focus yathu kwambiri inali ku education ndi zinthu zina koma achinyamata ochepa tathandizako kupita chitsogolo zaka 5 zikubwerazi. We are planning big for the youth, especially tikuyamba ndi 10-10 challenge imene president anapanga launch mu manifesto muja. Tikufuna kuti kunoko anyamata amenewa apindule, anyamata amenewa akapindula tikufuna ndithu kuti zina zambiri zimene zimabwera ka mipira ndi zinthu zongowonjezera mmene anthu akundimvera panopa adziwa kuti chatroma Admark imene inagonjetsa Karonga United mu FDH Cup ndi timu yochokera panopa ndeti ndi anyamata aluso chifukwa kuti lusolo likupita patsogolo anyamata omwewa ndi amene panopa tikukamba kuti panopa ena atengedwa ndi matimu wina kusera ku Chitipa United wina kusera ku Karonga United and he played against game imene anasewera Karonga United last weekend yomwe anagonjetsa Moyale Barracks 3-1
wochinya kukhala watu man of the match wakuno kwatu. So it means kuti achinyamatawa tikapatsanso mpata masompenya kuti asewere mpira amene akufunira zitakwathandizaso pa iwowo ndikukhulupirira kunena kuti ziyapatsa that is personal growth pa iwowo chifukwa amene alili kukalonga panopa akupanga zake zakubanja lake ndi iyeyo. So kwa chinyamata tinazo zambiri zomwe tifuna tipange kuyamba ndi za 10-10 challenge kuti tipindule nawo NIF yathandizire kumbali ya zamasewero ndiye zosakamba bwinobwino. Tinauza kale mafumu kuti we need a recreation center kwatu kuno kumpoto kwa Kasungu, because kamakamba ati kumpoto kwa Kasungu we are talking of Kasungu North, Kasungu North, North East komanso Kasungu North West. Ndicho linga chonena kuti tosefe zikhandi malo amodzi amene tingapanga ma stadiums amene Dr. Chakwera kumanga kunzimba kunchewu kuchitipa ndi maboma ena. We also need that kumpoto kwa Kasungu kuti achinyamata amenewa luso lawo lionekere. Tili pafupi na zathu akuluwerezi, tili pafupi na zathu ku South East pa agenda. We can agree as a community oti tili limodzi kunoko mafumu atagwirizana ndikuti tipeze malo amodzi apa katikati kuti mwina tipange chinthu choti achinyamata athu azipezako kopita. Chabwino nanga kunkhani ya achikulire mukuaganizira zotani maka pa programu imene a president so amalimbikitsa ya mtukula pa khomo? Afumu athu achisembere kapena mnyanja amene ayankhule ali ndi nkhani ngati imene yonena kuti mtukula pa khomo ukumapeza anthu koma timafunitsitsa kuti manambala awonjezeredwe. Tithokoze kuti ife ndifo timalandira bwino anthu amapindula koma tikufuna ndithu kunena kuti anthu amenewo awonjezekere manambala chifukwa anthu achikulire kunoko ndi ambiri amene mwina akwena kuti azilandira thandizo limene. Chifukwa tikuona kuti even ku AIP nakonso mayina atawonjezekera komanso kuonetsetsa kuti anthuwa akupanga zinthu kuti akalandira zinthu zija agwiritse ntchito. Ndikuona phindu lake ndi pamene tiziona kuti zonsezi zikupinduliradi Amalawi. So koseko tigwirako ndithu kuti mwina tayankhule moto. Tikuwathokoza president, mafumu ambiri anakwezedwa, mafumu amanyozeka mbuyomu koma panopa zikuoneka kuti mafumu amene akupatsidwa ulemu kandalama takupita ku banki transport kugwiritsa pompo ndikukatengakonso ndalama pamene mbuyomo amapita kungokapanga service account ndalama zonse kutera ku transport. So this time around zinthu zonse zikuoneka zili bwino kubali ya mafumu adziyankhulira okha koma poti ine ananditsa ngati mneneri wawo chifukwa mna ndikuyankhula koyambirira kuti zinthu zina tikuoneka kuti zili bwino zikusintha ndi mmene tikupita chitsogolo. Hayi chabwino president akale akufika apo sachedwa apa tisanasiyane mupereka uthenga otani kwa anthu mdera lanu lino? Lero lipota president abwera kumpoto kwa Kasungu tiatsimikizire anthu amene akutimvera panopa kunena kuti ifeyo kunoko chiganizo chathu inapanga nkhani yake ndi ya Dr. Chakwera, MP wake ndi Mike Bango, then kenako tili ndi makansala athu awiri kunoko tinagwirizana voti ndi ya MCP. Ena azibwera azingoyenda koma voti ndi ya MCP. Anthu amene mukuwaonawa these are the real voters kuchokera kutupa kuchokera kwa Sopani kuchokera kulojwa ukafika komwe kubowe amene wanditunda amene akudzavotera president Dr. Chakwera chifukwa 50+1 ija ikukambidwa ija ife tikudziwa bwino lomwe amene mafigures amayenerera. Tinalembetsa anthu 7 point something. I'm sure ena sakavota ena sakadani tili m5 chakuti Dr. Chakwera sangalephere kupeza mavoti 3 million. I bet sangalephere kupeza mavoti 3 million amene wanditu chifukwa Kasungu yokha ino tikuwapatsa 90% ya mavoti onse akuno ku Kasungu chifukwa tikudziwa kuti ena amene ayimawa kuno kwambiri ayima kumbali ya ma MP ambiri ndi amene akayimiranso MCP kuma primaries analuza. What are they saying? Akapita misonkhano yawo voterani ine koma president mvotere ndani? Chakwera. So we have got votes, secured vote ya Chakwera. Tiyayamikire anthu amene akuyendayenda kuti adzionere okha kuti kodi kumpoto kwa Kasungu zikumakhala motani. So ife kunoko ndi anthu amene akudzavota popanda vuto na soma Chakwera ndipo chifukwa tikunena kuti pa 16 September palibe vuto na lirosi. Chabwino tathokoza kwambiri tikufunani zabwino zonse. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi Mike Bango amene akuyimira chipani cha Malawi Congress pa chisankho cha pa 16 September 2025 mdera lino la kumpoto boma la Kasungu. Zetu ndi fotokoze kuti lero lino kuno kumpoto kwa Kasungu kwa chabwino dzuwa likuwala komanso kuli mphepo ikuomba ndithu kumachita fumbi pena ndi pena koma
palibe akusamala zimenezo. Anthu chidwi chawo chili poti amve uthenga umene mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress komanso ayimira chipani chimenechi pa chisankho chimene chikubwera chaka cha mawachi maka mwezi wa mawawu, afuna amve uthenga umene watengera, ndipo kuti kodi achite zotani kuchokera pano kufika chaka cha 2030 pa nkhani za chitukuko, ndipo kukhale kupitiriza chifukwa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko zakhala zikugwirika m'dziko muno kuyambira mchaka cha 2020. Imodzi mwa nkhani zimene zikuthandiza anthu kwambiri ndi fetereza wa ngongole uja ochokera ku bungwe la NIF. Alimi ambiri mpindula ndithu ndi ngongole imeneyi ya fetereza wa NIF pofuna kupititsa patsogolo ulimi, chifukwa ulimi ndi umenenso kupatula kuti timapeza chakudya, koma anthu ambiri amachitanso malonda a mbewu zosiyanasiyana za ulimi zimene zimawathandizira kuti azitha kutukula miyoyo m'makomo mwawo pa nkhani zosiyanasiyana, kaya pa nkhani yomanga nyumba zabwino, pa nkhani yogula zovala zabwino, pa nkhani yopeza katundu wosiyanasiyana, kaya ndi wa nyumba ndi katundu wina wosiyanasiyana, kuti zinthu ziyende m'makomo mukhale chitukuko pamasoweka ndalama. Choncho alimi akalima bwino ndi kugulitsa mbewu zawo ndiye kuti apeza ndalama zochuluka zimenenso angathe kugwira ntchito zosiyanasiyana zotukula miyoyo yawo. Choncho ngongole zimenezi za ulimi za NIF zikuthandiza alimi kuti apititse patsogolo ulimi wawo. Nkhani inanso imene Dr. Lazarus Chakwera wakhala akulimbikitsa ndi kugwira pa nkhani za chitukuko ndi kupititsa magetsi madera akumidzi, madera akutali kudzera mu magetsi aja a Mareb, ndipo dera limasintha kukafika magetsi. Zimenezi zakhala zikuoneka ndithu madera osiyanasiyana m'dziko muno. Magetsi akafika kumalo ndiye kuti ngakhale bizinesi ya zigayo imapita patsogolo, anthu ambiri amazika zigayo zawo, komanso ngakhale amene amachita zocherera amakhala ndi mwayi woti ayambitse bizinesi zocherera kapenanso kupititsa patsogolo bizinesi zimene anaziyamba kale za zocherera. Ngakhalenso anthu amene ali ndi ma barbershop amene amameta wanthu amakhalanso ndi mwayi woti azitha kuchita bizinesi yawo imeneyi momasuka, chifukwa pena kumangodalira sola, ena inde timaona maika sola koma sikuti imadalirika nthawi zonse, pena zimatha kuvuta ndithu malinga ndi kuti sola imadalira mphamvu ya dzuwa, koma pakakhala magetsi ngati amenewa a Mareb ndiye kuti zonse zimayenda bwino. Anthunso akhala akupindula madera osiyanasiyana ndi madzi amene amawalumikiza mwaulere kuti anthu m'midzimu madera osiyanasiyana azitha kumwa madzi abwino, madzi aukhondo, pofuna kutukula miyoyo yawo kuti azikhala ndi moyo wathanzi nthawi zonse. Ndiye nthawi ino ndili ndi regional chairman chipani cha Malawi Congress chigawo chino chapakati, Patrick Zebron Chilondola. Takulandirani pano pa Chatoloma. Zikomo kwambiri pakuitima rubani kuopsa koma serudabwa nzomwe luchita Chakwera ntchito zawo zowatsatira chifukwa munthu amene amachita zabwino anthu amamutsata, ndiye chikoka ichi serudabwa nacho ndithudi. Inu ngati regional chairman ndikudziwa mumaponda paliponse chigawo chino, chithunzithunzi chanu chimene muli nacho ndi chotani chigawo chimenechi? Chithunzithunzi chimene tili nacho apa ndi chipambano pa 16 September Chakwera oluwina mwachimkukulule chikanakhala chizungu tikatati landslide, oluwina osati masewera chifukwa wanthu akwankamba kuti boma lomwe silusintha
president ndiye mweyu situsintha ndiye nkhani imene ili pa 16 September ndiye tikamayenda ife tikukutira kwambiri ochokera olupitiriza moti anthu akumanena zimenezi kuchokera pansi pa mtima ndithu oluchokera pansi pa mtima chifukwa chonena kuti ntchito zawo zimene zikuchitira umboni ili alipo nthawi ina ake imene mtsogoleri wakale wa dziko lino Bingu ankanenanso kuti lolani kuti ntchito zanga zindichitire umboni leronso Chakwera ntchito zawo zikuchitira umboni taonani msewu umene tikuyenda apa kwankangasi ku Malawiso msewu umene uwo wayenda zigawo zonse mkulu uyu alibe tsankho ndi mtsogoleri osati ngati ife regional chairman ayi koma oyang'anira dziko ndiye nkhani yake nje kuti awina chifukwa cha ntchito zimenezi. Chabwino ndiyetu pa 16 September ndi mwezi wa mawa omwewu mupereka uthenga otani kwa anthu onse? Tidabwera ndo president wathu ndipo odapempha kuti anthu akalembetse ndipo anthu awo akalembetsa osati mwa masewera koma kulembetsa kwenikweni manambalaso mulo wadziwa inu koma kulembetsa kuja mkwina kulembetsa mkwina kupitaso ukavota mkwina 2019 tidaluza mavoti mwina pafupifupi 900,000 anthu amene sodapita ukavota ndeno misankho ngati tulimbikitsa anthu awa kamene nene kuti wa president olulimbikitsa anthu awa kuti zimene zikasadzachitikeso nkhani ikhale yonena kuti wanthu akatuluke kuti Chakwerawo opitirize chifukwa kupitiriza kumene tunena kuti wanthu anatuluka ukavota sizokankama pakamwa iyayi wanti awo odalembetsa koma odalembetsa ndipo okatuluke ndithu. Chabwino ingokumbutsaniso anthu chifukwa abungwe loyendetsa zisankho ulendo uno adasintha nthawi yotsekera kuponya mavoti zona zake nza kuti tiwakumbutsedi wanthu amene adakalembetsa wa Malawi kulikonse kumene olutimvera osati chigawo chapakati chokha koma nkhani nja kuti kuvota tikamba 6 koloko mmawa ulendo uno olekeza 4 koloko ndi osamayang'ana dzuwa koma kwantuluka mmawa uja basi nkupita ukavota zikatende kuti ntchito yofunikira tagwira. Ndithu tathokoza kwambiri zikomo kwambiri. Amenewo ndi Patrick Zebron Chilondola omwe ndi regional chairman wa chipani cha Malawi Congress MCP mchigawo chino cha pakati kulimbikitsa wanthu kuti pakafika pa 16 September 2025 kuvota kudzayamba 6 koloko mmawa kulekeza 4 koloko madzulo choncho zimafunika changu pamalo kukangocha kunyamuka nthawi yomweyo kupita kumalo oponyera voti kumene aliyense adalembetsera ndi kukaponya mavoti chifukwa amati nthawi ndikanyamata kukacha osachita zengerezo kuti hayi ndipita kanthawi kena umapezeka wakumana ndi zina kukanika kukafika kumalo votera nthawi yabwino koma kungocha tsiku limenelo choyambirira chizikhala kuganizira zoti ndinyamuke ndikaponye voti. Nthawi ino ndili ndi mzanga amene tikuyenda naye pa ulendo umenewu amene ndi Mayeso Chikhadzula. Mayeso kutangocha lero nkhani inali yobwera kuno ku Kasungu ulendo wayambika bwanji? Ayi ulendo tingati tutagona somo muno nkhani zimene uthamanga limodzi kutumikira nkhani yake ndimene kuti ya president ya dziko lino akuyenda pa ulendo misonkhano ima tinene kuti president akona konkunoso Kasungu imene tinena ndithu ndikoti anthu ambiri akambira naso zimene kuti president pakona kuno Kasungu ndi nkhani inaso imene kuti anthu akuchikambirana ndithu akonaso nyumba imene adamanganso mtsogoleri woyamba wa dziko lino Malemu Dr. Hastings Muzipanda namva akhumbiza kanoto chiponda akufotokoza apa chifukwa ndakubanja lakamuzo aliwo ngadakubanja ndokondwa kwambiri chifukwa zimene achita president wa dziko lino kugona ku nyumba imene adamanga mtsogoleri wa dziko lino oyamba Malemu Dr. Hastings Muzipanda kwa kunai kuno Kasungu ndiye kumanga nyumba imene adamanga kuti atsogoleri ateo magonako ndakuti ndi mtsogoleri woyamba Chakwera kudzagona kumene so kuti agona ndi anthu aku Kasungu ndipo kuti mzimu wa Malemu Dr. Hastings Muzipanda ndokondwa sofya chimenechi zimene zayankhula ndi akhumbize kanoto chiponda ndi mangonenaso ina chimene nditete kuchita mbasulaso imene kuti Amalawi akutitsatira koma nkhani ndiye kuti a president ayamba ndi misonkhano ima lero
kudzulo anaenda ntchisi madera osiyanasiyana ambomala ntchisi chilo matambe kudzalowa muno chilo matambe mene Kasungu muno ndiye Kasungu yakumpitiriza ndithu lero ayambira ndi kuja kumene tinali ku office training center kwa tiye nyanja koma dera yake ndithu kwa senior chief simlemba ndiye kenako ndi panabwera pachatoma pano koma koko ndithu kuimbira wanthu chimodzimodzi pano kuimbira wanthu nkhani yake ndimene akumakumbutsa anthu kuti munandipatsa voti yanu 2020 mwandipatsa voti yanu 2020 ndikhulupireniso chifukwa pa 2020 paja ineyo ndakwanitsa kupanga izi akumakambapo zitukuko zosiyanasiyana misewu aonesonso mbali ya CDF kuchita promote azimayi kuti akaye maudindo osiyanasiyana mdziko muno komanso akumafotokozera Malawi kuti pali vuto loti anthu ena achita created mavuto oti sakwena kukhalapo yayi mwina kukweza zinthu kuti mwina Malawi adzimva ngati kuwawo ndiyakuti penanso nchifukwa asankha engineer Vitumbiko Mumba ngati running mate wawo achakwera kuna kuti ayende naye ulendo limodzi ndi wachinyamata atumikira sekitaso yachinyamata ambiri komanso osala nyamata okha komanso wina alese mdziko muno fa mavuto amene akumanawa Malawi ndioti sausankha munthu iyayi nchifukwa chakana kuti Vitumbiko Mumba ayesesa athandiza kwambiri nkhani ya kusowa mwina kwa mafuta kuipezerena machita masunga mafuta kubisa mafuta iwo akavumbutsa zimenezi pali nkhani ya sugar kona tima sugar akumabisa choikera ati akwedala zimene avumbulutsaso pali nkhani ya cement imene avumbulutsa zimene zonseza zivumbulutsa ndi president amene kuti akudalirana pa ulendo umenewu akudalirana chonena kuti wina adzikakhala kwina kukankha zonsezi kupita patsogolo kuti Malawi akhale wokomera wina aliyese amakamba kuti tili ngati pakatemera Amalawi kuti akambaya mwana akatemera ambaya akatemera uja tupiri mwana limatentha ndithu kutentha kuja amakhala akatemera uja agwira ntchito mapeto ake makhala ndalitso mwana uja akuchira mapeto ake ndiye amapereka chisazo kuti dziko la Malawi lichimodzimodzi ndi president zina nkhani zimene amazikamba ndi zimenezo komanso lero president akumakamba mosafuna kumponda wina chala ayi nkhani zawo kumenda tayenda nawo pakuona kuti it's issue based campaign imene ananenayo imene anasaininaso ndi bungwe la meki kuti osamponda wina phazi koma kukamba nkhani zowauza anthu zachisankho ndinamvanso akuluakulu ena amakamba ngati nakeza kuti achilondola amene ndi wapambana chipani cha MCP chigawo chapakati komanso olemekezeka Richard Nyimwendo Banda ngati mlembi mkulu wa chipani cha MCP amafotokoza kuti kampeni iyi ndiyofuna kwambiri anthu auze fundo auza bwanji atha kumanyoza achakwerawo koma mwina ayimapo ndi pansewu umene akonza achakwera atha kumanyoza achakweraja koma chimene agwisa chilocho chimene chabwera ndi achakwera pa zaka zawo zimene zisaluzi ande auza anthu aja fundo zawo kuti ife Amalawi tizapanga chakuti komanso mkuluyo wapanga izi asamayola zimenezozo koma zinoza kuti akuyola zimenezizi athachoka munthu mwina kuplanta kumanyoza umene akuyenda munsi umene akukonza wa M1 umenewo umene somene akukonza ndi achakwera umwewa umene kumbuyoko amadutsa movutika kwambiri makafika misana yakubwetekaso umene apitako komano ndi mwayi kuti panopo adziyankhula mwina kuti iyayi komabe mwamuna nzokuti mpachulo atha manena choncho koma lero chisankho ichichi nchamanambala choncho president achakwera ndikuti abwera kuno konzanga Raymond kuno Kasungu chifukwa cha anthu 344,000 akuno Kasungu madera akumidzi kwambiri umene akufika 344,000 plus 900 chakuti akuno Kasungu amene akufuna kuwakumbutsa kuti adzavotera president achakwera komanso pa anthu 25,000 anthu amene wawa nga mukasungu municipality paja kumakhala choncho paja ndi mtawuni mwenimweni anthu 25,000 kumidzikuku ndi anthu 344,000 plus kena kake kamene president achakwera akumanako tsopano akumanako chifukwa chani akukakumbutsa tidakusa kuti mukalembetse mayina anu kaundu la voti pano mukalembetse akukakumbutsa asakayo avote ati maziko ndayala mundipase mpata ndipitirize kuti ndione ndipanga bwanji ndi mtengo umene ndadzala zipatso zake mudyerera Malawi ndilekere pompozanga Raymond chabwinozi ndimafuna ndikufunse kuti kodi tinaona nditi mtsogoleri wa dziko lino akukhazikitsa manifesto imene iyende kuchokera chaka chino mpaka cha 2030 tina tangobenthulamo chimene tili manifesto imeneyi pamene tikupita ku chaka chimene cha 2030 president akuwauza anthu kuti afuna kupanga mbado umene ukhale wamakhumucha pali 10-10 challenge afuna kuti anthu amabusiness okwana 10,000 adzapasula ma 10 million kwacha ma 10 million kwacha amene wawa awathandiza kutukula mabusiness awo apita patsogolo Malawi apita patsogolo komanso pali nkhani chione kuti tsogolo account imene ifuna kuonetsa kuti ana amene angoba abadwa kumene kwayikira ku account
ndalama kwana 500,000 kwacha imeje ikhaikula ndalama yapo pafika zaka 18 azasopanga access akalero amboganza chochita kwathu kuti munthu wakula afika zaka 18 komanso pali nkhani ya migodi mdziko muno imene president amalimbisa kwambiri pali fund imene yapangidwa kuti ithandize kwambiri ntchito za migodi zipite patsogolo kwambiri makamba sovereign fund yomwe onse kuti ndalama zopeku zapindule masakita zosiyanasiyana mdziko muno president akamba zinthu zimenezozo komanso afuna kuonesa kuti ntchito za umoyo zipite patsogolo komanso nkhani ya food security akuyika patsogolo kwambiri kunena kuti anthu mdziko muno akhale ndi mwayi okhala ndi chakudya chokwanira china amatha zopagulitsanso chifukwa kunena kuti ali masomphenya akulu manifesto yawo ya chipata ya MCP kunena kuti anthu patsogolo moyo wawo upita patsogolo usakhale chimodzimodzi yayi kulemera asakhala anthu ongolozeka ochepa okhaye koma wina aliyense akhale opeza bwino mdziko muno. Chabwino zikomo kwambiri amene ndi nzanga amene tikuyenda limodzi pa ulendo umenewu Mayeso Chikhadzula kufotokozapo zina ndi zina zimene akuziona komanso kumva pa misonkhano yoyimayima imene mtsogoleri wa dziko lino akuchititsa madera osiyanasiyana maka mchigawo chino cha pakati. Ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino akufika pano pa Chatoloma ndipo nthawi ina iliyonse akhale akukwera galimoto ya mpandamdenga kuti acheze ndi anthu khwimbi la anthu limene lasonkhana pano pa Chatoloma. Ndipo Chatoloma Trading Center ili mmodzi mwa mfumu yayikulu mnyanja kumpoto kwa boma lino la Kasungu. Ndipo tikamachokera ku Kasungu pa boma timayenda ulendo wa makilomita okwana 41 kuti tidzafike pano pa Chatoloma. Ndipo yemwe akuyimira chipani cha MCP ndera limeneli ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo ndi aja tinacheza nawo poyambirira Mike Bango ndipo iwowanso anali phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera lino kuchokera mchaka cha 2019 ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu akachoka pano apitanso pa Mpomwa Trading Center kwa mfumu yayikulu Mpomwa popitirira ndi ulendo umene wochititsa misonkhano yoyimayima. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino wakwera galimoto ija ya mpandamdenga ukweza manja mwamba komanso mayi wa fuko la Malawi kuvina ndithu nyimbo ya skefa chimoto imene kumveka chapansipansipo anthunso kuno ayi ndithu chisangalalo manja mwamba ena kuvina kuti ayi president takulandirani pano pa Chatoloma pamene muli pa ulendo umenewu. Zosangalatsa kwambiri kuno kwa Chatoloma kumpoto kwa boma la Kasungu kwagwedezeka kwambiri. Ndiyetu pakali pano zonse zikuyambika ndikusiyeni manja mwa Deus Gumba omwe akuyendetsa zochitika pano. Dr. Chakwera, Dr. Chakwera, watu ndani mwezoma watonse tidzatani tidzachita bwanji boma ndiriti President anatipatsa mnyamata pa ulendo umene tupitanso kachikena mboma ngati running mate engineer Vitumbiko Mumba. Ndikati Chakwera munene kuti Mumba. Tikufana? 10 1 2 Chakwera. Bwana President, imvani kulandiridwa mamawa pano pa Chatoloma dera la Senior Chief Chisembere komanso agogo TA Mnyanja. Bwana President, ni marintero kuti tisanambe zonse ndapemphe iwo agogo makamaka amnyanja kuti akulandireni malo ano tichita zinthu mothamanga kulinga kuti maulemu akhale m'malo mwake. Bwana nalandira inu nda first lady titero gogo amnyanja ulendo ungwa utali alandireni a president malo ano. Zikomo kwambiri. Ulemu Bwana State President Dr. Lazarus Makase Chakwera, ulemu First Lady Mai Monica Chakwera,
ulemu nduna zonse zaboma, mafumu azanga, Bwana State President, ine pamodzi ni mafumu anzanga ni mbumba yonse kuno takulandirani ni manja awiri. Bwana State President, ife takhala wonyadira kwambiri chifukwa munakoza nthawi kuti mbwere mudzaime mudzatipatse moni pamene tikusenderera pa 16 September. Bwana State President, popeza ndinu othamanga, ndilankhula kunena kuti ife kuno ndife othokoza kwambiri chifukwa cha chitukuko chimene inuyo mwakhala mukuchita mwasintha Malawi. Bwana State President, pano tili msewu uno pali pano tikuona mwina mwake tikamapita ku town uku tikuona kuti tuyenda msewu wabwino kwambiri andi ukamatizika kuoneka kuti tikhala onyadira mayendedwe savuta. Bwana State President, ninene pano ngakhale anthu amukuwaona pankhope pakuoneka ngati pakusalala koma makhomo muli vuto. Nkhani yayikulu njala. Bwana State President, iliko. Tikupempha Bwana State President, pamene mukuganizira mukadusa pa 16 September fuka ifeyo tiliko tikupatsani vote, mukatiganizire kuperekaso chakudya mowonjezera kwa anthu amenewa. Bwana State President, tiyamike pali pano tili ni chimanga chimene chafika kumene ngakhale chatenga pafupi mwezi chisanagawidwe. Pempho lathu ndonena kuti akanatigawirako msanga chifukwa anthu m'mamizi umu akungogona. Bwana State President, ndimakonda olankhula mobwereza pa malo pathu pano madzi ndi ovuta. President, tikangodusa pa 16 apa katiganizireni pano madzi ampopi kuti mwina anthu azimwapo madzi opanda matenda. Tikuyamika bwana chifukwa choti mnaganiziraso kuwonjezeraso mafumu amene pali pano akulowa pa mndandanda wolandira mswahala. Pamene pa State President tikuthokoza kwambiri. Bwana State President, siningachulutse zolankhula, nili nazo zambiri zoti nikanalankhula pano zothokoza malingana ndi zitukuko zosiyanasiyana zimene mwakhala mukuchita. Magesi pano tikuwaona apita m'mizi, kumirenje apita magesi, paja munali paja Bwana State President taona kuti ayamba kuzika mapolo paja, chimene ni chitukuko. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha ulamuliro wanu bwana. Nitsimikize pano Bwana State President kuti ifeyo kuno monga munatiuza munatipemphaso kutilimbikisa kuti tilembetse moyenera cholinga cholembetsa kunali kuti tizavote. Ndipo kuno kudera kwanga kuno anthu analembesadi over 32,000. Vati mumtima Bwana State President kuti mavoti amenewa ni wanu tikukuponyerani pa 16 September pano. Tikufuna inuyo ulamuliro wanu mpaka 2030. Chifukwa tikuona chitukuko chimene chilipo tikufuna chipitirire bwana. Nikafika pamene pa Bwana State President nisachite kuchulukisa gagambiwa. Zikomo kwambiri Bwana State President. Zikomo kwambiri gogo, zikomo kwambiri. Dzanja pamwamba kwacha. Bwana President, anthu alikati boma ndilidi amatindi lomweli sili kusintha pali zifukwa. Mujanene gogo kwakhala kuli njala inu bwana simukana ayi kumamapereka solution. Analipo anzathu anali mboma akachula za njala amatika kugwireni zitete kapena kuti ziwala. Chilungamo chimenecho kodi amene wasowe asasowe. Inalipo nthawi anzathu akhungula cha alubino amachita kwa asaka ngati nguluwe mchilemu. Inu mutabwera pa mpando bwana olo mmodzi sanaphedweko akhungula cha alubino koposa mukamangira nyumba. Asowe asasowe.
Bwana President anyamara makhala 7 years pa university apa asanachite graduate. Ulendo uno mnyamara 4 years alubwerako ukamba ntchito. Asowe asasowe. Anthu aku Kasungu bwana mwakonza mbiri kuja kunyumba imene anamanga angwazi. Inu mupita m'mabasi mwa angwazi. Lero mwakonera pamene paja kupereka ulemu kwa mzimu wa angwazi, kutenga madalitso kwa mzimu wa angwazi pa nyumba yawo. Chilanga Bwana President nkwadzutsa ora akulandireni kuno alikonso mnyamata mkhalakale pandale amene amalikonda Malawi, dzina lake Mike Bango. Sali eka alinawo makansala mungotchula dzina ndi wodi imene mukuchokera nthawi yanu. Ine zina langa ndi Fletcher Nyilongo ndikuyimira Mirenje Ward. Bwana State President, ine zina langa ndine Mr. Brave Chirwa Chimaliro Ward. Bwana President, mari mundilole ndimdzutse mnyamata oyikonda Malawi, MP wakuno amene anthu akuno chakomera amtumeso ku nyumba ya malamulo, Mike Bango. 2 minutes ulendo ngwa utali. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Kwacha! Witu ni jani? Pa 16 September nchindi wa President witu Dr. Lazarus Makathe Chakwera kweniso wa mama anyagondwe nchindi zikumwenererani ASG ndi nduna zonse komanso aneka regional chair mafumu athu a president ndikuzeni kuti constituency yathu Kasungu North ili ndi mafumu okwana 6, ma TA alipo 5, ndipo ma senior chief alipo 2, ndipo STA ndi 1. Mukaona pamenepo ndiye kuti ndapempha poti ASG alipo mpano nduna ya local government, STA 1 angokhala TA kuti pasakhale kusiyana. STA yake ndi achikwa. A president kunoko tinalembetsa anthu 36,823. Pa 36,823 tidakusungirani mavoti 35,000. 1,000 tapatsa ena kuti agawaneko asachite kunena kuti kukasungu kuja kodi anthu adatani, enawo adatisiya mzimu wawo use mumtendere. Koma you have 35,000 votes amene ali well secured kuchokera kumpoto kwa Kasungu ndi mafumu athu okwana 6. A president, chifukwa nthawi ndiyochepa ndiyankhula zinthu mwapatali-patali, koma anthu amandidziwa kuti ndikafuna kutsindika chinthu ndiyenera kutsindika, koma nditsindika mwapatali-patali. Choyambirira tisadenkhawa ndi voti yanu a president kunoko, chifukwa choti CDF imene mudatipatsa kumpoto kwa Kasungu tayigwiritsa bwino ntchito. Mboni ndi a DC ali apo. Tikakamba nkhani ya CDF, tili ndi ma classroom abwino kuno kumpoto kwa Kasungu, tili ndi milatho yabwino, tili ndi under 5 clinics, komanso zichamunanena kuti ana osowekera fees m'masukulu athu first year kufikira tsiku la lero tikuwalipirira. Mboni ndi aku council. Nkhani ya AIP tikuthokoza chifukwa mwakhala mutipatsabe AIP, komanso ife kuno AIP kakati yabwera aliyense amene anali ndi national ID yoti akagule amakagula. Za chimanga takambakale akambakale agogo athu kunena kuti chimanga chikumabwera kwa anthu amene ali ndi njala madera osiyana-siyana. Koma ndimafuna ndikambepo Bwana State President nkhani yokhudza NIF. Mwina ngati kumadera ena anthu akungomva zokhudzana ndi NIF, ine mafumu anga 6 ndi mboni kuti iwowa ndi amene apindula kwambiri ndi NIF. Pakali pano ngati tikukamba NIF ya kumadimba ndi mafumu 4 amene apindula. STA Chikwa ndi TA Kalikoka ndi okhawo amene sadapindule ndi NIF ya kumadimba pazifukwa alangiza atayendera anapeza kuti mafumu awiriwa kulibe madzi okwanira amene anthu angapange ulimi wanthirira. Mwa ichi iwowa ndi amene akhale patsogolo kulandira NIF ya ulimi wa mvula. Koma mafumu amene ndikutchulawo 4 list yawo tili nayo,
magulu okwana 50 amene alandira, ndipo ndalama zimene zaperekedwa kumpoto kwa Kasungu ndi 1.5 billion as I speak today. Amene alandira ngongole za kumadimba, amene akupindula anthu ndi maanja 2080. Ichi nchifukwa chake ola anthu ena tamabwebweta kwina kulikonse, koma pansi pa mtima anthu akuno kumpoto kwa Kasungu akudziwa kuti president ni njani. Abwana, munalowa ndi manifesto yabwino kwambiri. Tikukambapo manifesto 1010 makwacha 10,000 youth achinyamata alandire ndalama zokwana 10 million kuti ayambire mabizinesi. Kuno tili nawo anthu amene anayamba ndi kahokala, pano akuchita bwino. Mmodzi mwa iwo ndi Mbamoyo amene ali kumzimba Ngamenya Kasungu, adayamba ndi hokala nkupita patsogolo. Kodi anyamata akwathu kuno atapatsidwa ma 10 million sangasandukenso achina Mbamoyo khala mamilioneya? Tikuthokoza president, munakamba zokhudza Malawi Mining Company ndi cholinga chonena kuti kukhale fandi imene ndalama zake zizigwira ntchito zosiyana-siyana. Ife tikukamba za mining kwambiri kuno chifukwa chonena kuti msewu umene mwatulukirawu kuli malo otchedwa Kanyika, kumene kuli niobium imene tikudziwa kuti kuchoka Kasiya, kumene kuli miyala ina. Ife kuno kumzimba malire ndi mzimba tili ndi anzathu kukanyika amene azibweretsa niobium, amene ife kuno kuchatoloma Ngamenya kukafika kwa agenda tizipindula ndi makamaka mgodi umenewo. Ndipo zikatero chifukwa choti ndalama zimenezi zikufunika. Pepani president, nanena kale ndi awesa kunduza kuti nthawi yatha, ndimalize pamenepo. Tikunena kuti ndalama zimenezi zikabwera ife tidzakhala modzi mopindula. Mwa ichi tikupempheratu kwa inu state president kuti pachatoloma pano malo ndi ochepa, koma anzathu a Ministry of Agriculture kudzera ku Adimaki ali ndi malo akulu kwambiri amene tikupempheratu tsiku la lero kuti mota enjero kamaliza ntchito yake tikufuna malo acha timangepo CTSS yomwe ndalama zake zichokera kumene kuti tibwera ku office kwanu kudzapempha. Madando omaliza, president wakane wopuma amayi Joyce Banda anakupemphana state president kuti malo amene nali Kasungu Fruit Tobacco Authority kuchitike ntchito imene iwo amanena kuti ipindulira anthu ambiri kunoko. Koma ndinene pano abwana state president, nzachisoni kuti kufika pano kuchokera nthawi imeneja anthu angokhala kumathamangitsana kumasikimu ukuku. Tikufuna ine ngati MP ndikufuna mulolerepo nkhani imeneyi ndi cholinga choti uku kukhale mtendere. Ngati chitukuko chakanika tiyese njira zina anthu azikhala mwa mtendere. Zikoma kwambiri president chifukwa cha nthawi azangaso akudikira kutsogoloko, koma tikuthokozeni munatipatsa Vitumbiko Mumba kuti akhale wachiwiri wanu. Ife achinyamata komanso anthu akuno ku Kasungu kumapita chigawo chonse chakumpoto munatilemekeza kwambiri. Mnyamata ameneyo tigwira nayo ntchito, ndipo ife tikukulonjezani kunena kuti pena paliponse tiyenda kupereka uthenga wanu kunena kuti pa 16 sitikufunanso zochedwa. 5 koloko ino mwadziwika kale kuti mwawina president chifukwa tizavota mpaka na 4 koloko. Pofika 5 koloko inu ndi president, mba MP tizizadikira 6 koloko, koma voti ndi yanu chifukwa ngakhale mashado amene tili nawo kuno ku Kasungu onse a independent nga kongeresi ndipo amakamba za inu palibe sanu amene ankapa. Zikoma kwambiri state president. Zikoma kwambiri amaindi abambo tsopano nkhani yakwera mtunda. Bwana regional chairman chigawo chapakati honorable Patrick Zebroni Chilondola alandire na president pano pachatoloma. Zikoma kwambiri mukhaso ndi ulemu wakwadzutsa kuti awalonjere anthu mauno. Zikoma kwambiri. Zonadi tsopano nkhani yakwera mtunda. Aliyense dzanja mwamba tichite kwa champhamvu. Dzanja mwamba. Kwacha. Ochakwera. Nanga boma. Ife tonse.
ife tonse maluwa Chakwera wali kulipi ulemu o president wathu odziko lino emwenso muli mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Dr. Lazarus Maikathe Chakwera. Ulemu kwa mama Monica Chakwera, mai wathu wa fuko lino. Bamba Richard Chimwendo Banda, emwe ndi mlembe wamkulu wa chipani cha Malawi Congress. Mai Wende Nalumo, emwe ndi mtsogoleri wa Women's League mchigawo cha pakati. Komanso mtsogoleri wonse oku National Executive. Nduna za boma, komanso ogogo athu amene mwatilankhula ndi masinyo chife onse amene muli pano. Ntchito yanga ndifuna kuti ndikupempheni bwana kuti mulankhule ku chikhwimbi cha wanthu chimene chasonkhana pano. Msonkhano usudangobwera bwana, koma wabwera chifukwa chonena kuti padzana mdalipo mpano kuwapempha anthu yawa kuti akalembetse. Ndiye ndikupemphera abale wanga nthawi ino takwezani manja mwamba bwana aone ngati mudakalembetsa. Bwana President, onani wanthu yawa adakalembetsa, ndipo kulembetsa uku nkhani yake ndi yakuti amenewa ndi mavoti anu. Musatekeseke ndi madziwa zona kuti ndinu munthu osatekeseka. Inu ndinu mfumu, mfumu siyenda yokha. Wena amene alobwera mbuye mwanu okwankuperekezani pa 16 pano. Chifukwa inuyo mukupitiriza kulamulira dziko lino. Ntchito za manja anu zikuchita kuoneka. Umboni ndi msewu umene tikuponda pano. Kuchokera ku Lilongwe kumapita ngakhale kumpoto kugwirika ntchito yayikulu kwambiri. Zimenezi ndi ntchito za manja anu. Kuno muli ndi mwana wanu Mike Bango. Pamene anthu akapatsani voti inuyo, Mike Bango okamvoteranso bwana. Pamodzi ndi makansala. Nditero bwana kuti tiwakumbutse wanthu chizindikiro chathu tambala wakuda. Pamene pali tambala, pamene papo chongu ndi utavotera Chakwera. Pali tambala chongu tavotera Mike Bango. Pali tambala chongu tavotera makansala. Nthawi yakuyamba kuvota 6 o'clock mawa, ulendo uno kutseka 4 o'clock madzulo. Bwana President, wanthu awafuna kumva mawu anu. Olimbikitseni wakatuluke tsiku ili okavote mu nyinji. Nthawi yanu Bwana President, zomwe kwambiri. Kwacha. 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 Agogo amnyanja pano mwaperekezedwa ni masinyo chifi ngapo awiri wonse komanso mafumu ena wonse wandanda kuno simlemba komanso aisempere tere kuni kuthokozena abusa zikomo akuluakulu achipani cha Malawi Congress kulikulu achimwendo ndi anzanu nduna zonse zikomo komanso ku region ya Chilondola zikomo kuno Kasungu North koma sono mwati mdalembetsadi sifadzana ndayima nkupe mphani kuti nyani samlekera munda tiyeni tikalembetse dale kalembetsa badi mpaka na 1000 oposera 35 ambuya kudalitseni kwa basi. Koma nimafuna nkuthokozeni poyamba chifukwa padzana ilo 2020 voti yanu ija ndi imene dathandizira kuti tiyambe kumanga zitukuko zolimba ku Malawi kuno. Chitsanzo mwa zitukuko zimenezo ndi msewu watakhalapo. Pano mpatauni apadzafunika special arrangement nchifukwa bamba adutsa ambire uko adutsanso azipita uko koma panopa adzakoze kuti zonse zidzakhale bwinobwino monga sadadutsira pamponera kudo wako ndi malo ena. Koma nanga alipo alukayika kati
chifukwa chizindikiro nchakuti kwa inu amene mukuyenda mwaona kuti kwina tere pakuyendeka bwino wati. Ndipo chimenecho nchitsimikizo chakuti kumene kwatsalako kumalizika. Ndipo ndifuna ndithokoze makampani wonse amene ali kugwira ntchito pa msewu umenewu. Zidayamba mochedwera, padali zambiri zokambidwa, koma zitatha zonse zinthu zonse nkugwira msewu. Lero msewu umene uja umalizika posachedwa apa. Ndipo ndi msewu wolimba chifukwa ife sili kumanga zitukuko zongoyerekeza yayi, koma zikhale zolimba ndi zokhalitsa makamakanso chifukwa chakuti msewu umenewu umatibweretsera katundu wofunika m'Malawi muno. Ndipo ukangochitika mwachabechabe umatha tsiku lomwelo chifukwa chakuti kumayenda galimoto zikuluzikulu nthawi zonse. Ndithokozenso kuno chifukwa ku Kasungu nkodala. Ngati kuli district imene imadziwa ulimi mkasungu, koma kwadalanso chifukwa cha miyala ya mtengo wapatali, amakamba za mgodi wa niobium apa kukanyikako. Ndiye kuti tithandizika ngati Amalawi kuti tsogolo limene tili kulikamba chifukwa tiwena sakumvetsa tikamane kuti ngakhale kwa vana tiwayikira tsogolo account, tikhala ndi sovereign wealth account yoyendetsera dziko, ndalama zakuti zili kumiyala ya mitengo yodula kwambiri ndipo yufunika pa dziko lonse lapansi pa nthawi ngati imeneyi. Titenge miyala imeneyi ndi mitengo yake ngakhale sitinakumbe yonseyo kukhazikitsa thumba loyendetsera dziko. Maiko wena kwina mmene adaona kuti pansi pawo pa mchenga pali mafuta, adagwiritsa ntchito kuchuluka kwa mafutawo ngati chikole chakuti ayambiretu ndalama zoyendetsera maiko awo. Maiko awo nkukwera mwamsanga chifukwa cha zimenezo. Zimene tikunena panopa chifukwa tikukhulupirira kuti chuma chimene Mulungu adatipatsa ncha Malawi chakuti tithandizire kutukula dziko lathu lino. Koma zitukuko zinazi monga misewoyi akuzana amene amakhoza kuyendawa kuti si kuno ku Kasungu kokha, siku Lilongwe kokha, siku Mzuzu kokha, siku Zomba kokha, siku Blantyre kokha, madera wonse zitukuko zimenezo zikuchitika. Kaya mukambe kumangochi, kaya mukambe kuneno, misewu yolimba ikhale yokhalitsa. Komanso nyumba zimene monga za anthu achitetezo tamanganso dziko lonse. Komanso maofesi amakhanso akulu, maofesi oti sanaonekepo nkale lonse tamanga dziko lonse. Tikuthandiza aliyense, tikuthandiza mafumu konse, tikuthandiza chinyamata konse. Nkhani amakamba pano mnyamata oyikonda Malawi Mike Bango, nkhani yakuti anifu athandizira kulikonse kumene kuli kuthekera ni dziko lonse la Malawi. Mtukula pakhomo dziko lonse la Malawi. Chifukwa njalayi kwambiri yabwera chifukwa cha ngozi. Vula sikugwa monga imachitira kale, ikumagwa mwa njomba. Kwina ikafika ikufika ndi kuononga, kwina ikulekeratu zomera zisanakhwime nkuonongeka kupyerera pamunda. Njalayo nchifukwa yake tikufuna tilimbikitse ulimi wa mthilirawo komanso kulimbikitsa minda ikuluikulu. Vuto la kuno nthawi zina chifukwa anthu sangamadandaule kuti njala, koma nkumanenanso nthawi yomweyo kuti chimanga chidabwera mwezi watha mpaka nawosagawa, ndiye kuti chavutika nchani. Anthu ufetu nthawi zina sili kumalo ngosola zinthu mwadaladala kapena kukhala pansi nkukoza zinthu mwamsanga kuti zinthu zisamayime. Tikumvana kodi? Angakhale nkhani zina zimene akudandaula anthu chifukwa nkhani za zitukuko ndiye palibo yanga nitsutse, ngakhale iwo amene akuyimba ngati mapresidenti kuti muasankhe akuvomereza zimenezi chifukwa zitukukozo zimene zimadzilankhulira pazokha. Koma ambiri akungoyima pakuti iyayi mitengo ya zinthu, iyayi njala chikulikonse, koma sikuti nzinthu zimene Chakwera wabweretsa. Ndipo zinazi tikumachita sodala tokha
kumachitirana nkhanza ngati Amalawi m'malo moti tikadakondana. Chifukwa ngakhale zifukwa zilipo zakuti zinthu zikwerere mtengo, zifukwazo zoyenerera, koma zinanso zowonjezekera pa zifukwa zimenezi ndi ukamberembere wathu wa ife tomwe ife Amalawi kumachitirana wina ndi mnzake. Katundu pa trading ngati pano kumabisa dala ni cholinga chakuti akachepa mitengo ikwere. Khalidwe la mtundu umenewu si khalidwe lokonda dziko lako. Dziko lino pafunika tizitukulana, dziko lino pafunika tizigwirana manja, dziko lino pafunika tizifunana zabwino wina mnzake, dziko lino pafunika kuti anthu okhala mchuma asangokhala owerengeka kumanja koma tikhale nzikhwaya paliponsepo. Ndiye tunkhani tukamba ife achinyamata apeze zochita, azimayi apeze zochita, tiwapezere mpamba woti zinthu zawo ziziwayendera. Tele manifesto yathu tucholinga chake nchimenechi chimodzi mwa zifukwa zimene tamtengera Vitumbiko Mumba injiniya uja kuti atithandizire, chifukwa ndiyenso wathandizira kumafukula zina zoterezi zimene tuchitirana Amalawi tokha kuti katundu akhoza kukhalapo koma tiumazuzana mwadaladala ncholinga chakuti so wena akhale mkampeni kumphasa azinena kuti Chakwerayo ngosafunika musamvotere achifukwa akuzuzani. Koma ife tukugwira ntchito yofuna kuti anthu akumidzi ndi apeze bwino usiyana ni anthu ochepa amene amangochita control chilichonse mchuma cha dziko lomwe. Koma Amalawi tikondwere kulikonseko. Tere nkhani ya ulimiyo, nkhani ya ferereza, zonsezo zili malo wina akubwera kumene tikugula mafuta kuchokera kwa iwo amene amayenga mafuta awo ndi cholinga chakuti tichopetse zimene aliyense amangofuna atengepo. Chifukwa mkagula kwa venda uyo wagula kwa venda uyo wagula kwa venda uyo wagula kwa venda uyo kuti mkagula ino aboma ndiye kuti mulipira anthu ena wonse teni pakatipa. Ife tufuna tigule kwa imena amene akukonza zimenezo koma wena ziwayipira chifukwa choti anthu tena anali pakatipa taphera mpamba wawo. Koma kuli bwino kutumikira Amalawi ambiri kusiyana ni kutumikira anthu teni. Mundimvetsa kodi nkhani tere tukulimbana kwake mpamwepa. Koma malamulo tikukonza, ndondomeko tikukonza zakuti dziko lino layamba kale chifukwa zimene tauchita Mumba zija zathandizira kuti ngakhale mitengo zimene imangokwera mosa mwachisawawa yamba kutsika tsopano chifukwa anthu adziwa kuti boma luganizira anthu kumudzi, luganizira anthu kwa chatotoloma. Koma dziko lino ndi dziko la mtendere. Dziko lino silifuna phokoso, silifuna nkhondo, silifuna ndewo. Ngakhale masankho asatipangitse kuti ife tidane na abale wathu. Ndano zimenezo sindale ayi. Ndale sikuchulutsa kutukwana, kuchulutsa kunyoza ayi. Koma kuti tithandize dziko litukuke mwa mtundu wanji. Ngati pali mavuto tiye tikhale pansi tikambirane mofatsa modeka kuti zimene zisautsazo ngakhale ma project a development akuno mwachula zimenezi zithe. Chifukwa sibwino kuti zinthu m'malo mokhala dalitso zikhale temberero. Sibwino kuti chuma chimene Mulungu adatipatsa chikhale chuma choti chitiyambanitse tokha yayi. Ndiye madandaulo anena agogo komanso a MP to be koma na MP ora upitiriza bali nanga alipo alukayika za maiki bango kuno. Ngakhale makansala amene tinawa ndi anyamata ochangamuka atithandizira kuti azilondole zinthu zonsezo. Ngakhale Constituency Development Fund tifuna tiikweze ichoke pa 220 million paja ifike pa 500 million. Ni cholinga chakuti zithandize ma project ang'ono m'midzi monse umu. Okondedwa, tiyeni tikhale ni mtima umodzi. Mtima wofuna kuti dziko la Malawi tilikonde pokonda vanthu amene ali ku Malawi. Osati ukonda dzikolo chifukwa cha zimene ningatulutsemo zikhale zanga. Ayi, koma zikhale za ife tonse. Tugwirizana kodi bani? Tere magogo ayi apitira anogwira ntchito
chifukwa kwina MP amangokhala mwina ndi gogo mmodzi, koma kuno alipo magogo ang'aning'ani kuonetsa kuti kuno tayamba kale kuti zinthu zizitheka ngati ife sitingagwirizane m'machidwe athu. Ndipo zimenezo ndikuyamikireni nonse ndi mtima umeneyo. Tiye tikweze Malawi pamodzi. Chitukuko chimene tayambachi tiye tichipitirize tonse limodzi, chifukwa si nthawi yake ino yoti tisinthire zinthu tibwezerenso madziko mkobwe. Ayi, nthawi ino yonera kuti pamene tiyafika apa tizipitiriza ndi mphamvu tsopano ndi spidi imene ngakhala achinyamata nonse amene wakuyimirirani vitumbiko mumba ndi spidi imene tikufuna zinthu zathu ziyendere. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Zikomo wonse. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula kwa mtundu wa Malawi umene wasonkhana pano pa Chatoloma kuno kumpoto kwa boma la Kasungu lero lachitatu pa 27 August 2025. Nde pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano watsika galimoto ya mpandadenga kuti akwere galimoto ina ulendo wocheza ndi anthu misonkhano yoyima mboma lino la Kasungu upitirire. Ndiye pamene mtsogoleri wa dziko linoyu akuchoka pano, ifenso kulutsa kwathu tilekezere pamenepa. Munali ndine Raymond Katayika, tikumanenso malo ena. Zikomo kwambiri. Kunali kuvina. Kunali kuvina. Sogolele wako. Sogolele mwana amina kavina. Mati ndani. Sogolele tata kulupantu kumavi. Azimo pakulupantu. Kunali dansi. Kusanja kwa kuja. Inu masati ya dansi. Dansi tu. Modi ma style ovina mwazi wana ukongo. Babo, kudi kulatu. Ine kumati abale. Kodi antu tuti kamati tikupita kunsonkhano. Tifuna tikamve manifesto ya muntu huyo. Uzaruzaje. Andife tizatani. Tifuka antu watu walipoambili. Tifuka sonkhano tukumapita kumakamfa. Kampera na mfundo za we. Kunali ife. Lodantu. Mungoti. Kunali jani. Kunali jani. Fundo. Ati jani. Fundo. Ati jani. Ndipo ino huyo. Chakwera. Welcome back. Ndipo Chakwera. Chakwera wabwera kuti azalira mulire zikoli. Ndipo zikoli limena kulira mulire. Bali pera pajoka makala nayo pasonkhano. Antu mmapeza kubalalika. Koma uko. Pamakhalira iwo. Antu akhalira iwo. Nyanja. Maisati sana pange kantu. Maisati paulo sana pange kantu. Kodi tu ine ndifuna ndinene. Zoma muyamika muntu atapita. Ine zibe sinimazifuna. Tinene chilungamo. Chakwera chilowere ni mboma. Akumana ni mavuto siyana. Mtendere sana mpenzi. Ndipo wakumana ndizo koma. Zosiyana siyana. Wakumana ndizo koma. Marongo timina atamange. Makanga takumpokera pakuyo. Kumakanga takumpokera mbuyo. Chifukwa ye chongolo wa mboma pa. Ya. Wakumana ndi COVID-19. Tijele tikumaliza COVID. Kuli cyclone Fred. Kusafugira kwa mazikuja. Cyclone Fred amaliza ye kunabwera ati ana. Anamba ndiana. Yana ndi ana. Nanuso. Kunabwera ati ana. Hadi akuzisata kwa cyclone. Wewe mama msadira Fred. Nema munaji. Oga msatangaza ati. Kutoka kupene ko ile kunali ngamba. Kusafugira kwa mazikuja. Ndiye zintu zimene zizi zinampangisa Chakwera kuti alephere kupanga chitukuko. Chifukwa ni ngozi tu. Ngozi. Subana anthu oso apuna athandizidwe. Ndiye mwanena kuti zinthu zimene zizana kumana nazo Chakwera izizi. Zimene. Ndi zimene zinaonesa kuti ali pa mavuto akulu.
sina kama lepera kuti kodi ndipanga bwanji chitukuko afanga ndi pamavuto mtendere suna bezeke mboma mtendere suna bezeke tipoje kuti pamene akuganiza kuti nditere akubwera maza kusefukira anthu akupita ndi mazi akathandiza kupita kuti kumene kuchi basa musa anthu maro amene akhala iwo ndikuyika malweni komanso kuti aje anthu achetu wafuna aje zikufuna president omwewo bambo ngakhale pakomo pako mkazi wako kumangodwala lero malungo zosaenda upanga chitukuko upanga chitukuko sizingateke ulipanga bwanji uli ni matenda muntu sungapange chitukuko chinati koma tatiyeni tione anaisesa ngakhala anali mavuto onsewo koma tukuyesesa ndiye kunalipo ndipo ndi president olimba mtima inu tatiyeni tioneni misewu kulilongwe mene waikotera misewu inu mpaka mpepu za madusapo somano papa iya wakati pasina pambano kuchita kusintha kumaoneka ngati mayiko ena achi ogomagomapa mwapaona amene pasinthira asatili mu Malawi wa makono kufuna tikaone business misewu ndionongeka Chakwera azimbobwera mwabwino Chakwera wene tatiyeni tioneni mastadium ife ndikucholo tilinawo yani Pacholo panaina kukhala stadium pacholo. Akupanga stadium. Mwanza. Stadium. Ngakhale so tulikoma. Sona muiwale tu. Zitukuko zili pali ponse. Patu kungomanga tu gala uli ndichitukuko. Sio nthu tikasewera po. Kodi ndo Chakwera sakubwelera pambuyo. Sakuyang'ana kuti ati uyu ndi mtumbuka. Uyu ndi mlomwe. Uyu ndi mchewa. Mwina ndikuti Kongo choka maiko akunja kubwera mulilongwe. Kusochera. Anasocheratu. Wabwereraso. Alisidi ni Malawi. Teulida sinta. Kodi sewina ya luka. Ndipo ikhala ngati kodi amamuti esi. Kuzapanga chochi. Kuzalowera. Malauda pau. Magesi usiku kumakanga tu sana. Komanso pamoja patu. Tindi nene nkhani ya chimanga. Chakuja Malawi muno mene chinayendera. Chimanga chondenda mulandira naye. Chimanga chinali pali ponse sana ng'anire mtundu. Andanyamula matumba chimanga. Ndipo saka ng'anina chipani. Sizate kangopereka. Ndipo kwa wina aliyese. Chifatu mbambo kamathandiza ana nyumba. Suma moyangana muntu mmoja. Kumangana ana ose. Kuti kodi adya. Ndipo mimi nazibile kuti Mulungu watipasa. Bambo yangana mwana wina aliyese. Ndipo ine kula Chakwera Mulungu azingaonjezera mwe. Ndipo ena kamakhala usana ndi usiku. Kumayankhula za Chakwera. Ndikunena kuti amene yoyo. Ambiribwa kumakhala kumunena Chakwera. Amene ucha. Muzipanga Sayanka. Ine sindinaone president. Sayanka. Ode kantima. Ngati Chakwera. Atukanira. Zikoni anthu atukana. Koma sindinamve mawu olo amozi. Oyanka. Iwo amafuneo ndizamtendere zoka. Tiyeni tione nthawi ija. Tikati tikangoyerekeza kutukana. Simunamuve ndikunyanyanyanyana. I'll kill you. I'll kill you. Kupitani. Basi ndikupani. Ili kweli. Ndiza bwino zonse zitikuzionazi. Ndeti ziti iyayi. Tibwerere mbuyo. Sogoleri ndiye mweyu. Tisabwerere mbuyo. Sogoli watu wakale. Kodino ngati titabwerere mbuyo. Anatu akhala ndi sogolo labo. Iya. Kodino tikati tibwerere ife pambuyo. Sogoleri ngati tizamupeza soko. Basi ine tibwerera. Oyu musieni zimene zayamba yezi. Inu ndo amene mwapindura mwamba zake. Koma yetu kunangopindura ko dasi. Ine tu dasi nimenda pindura kwa. Zona so ndizipani zozisatira. Amene waonda amadansi, awandazi tukuka. Ine tu ndenda kuuza. Ndakuuza. Yes. 40 atute ndimponyeni Chakwera. Alinipamvu. Ino. Uyu musieni. Azipanga madrama. Duanga drama ngati ife. Azipanga zati. Azipanga madrama jeo. Ngotingo vina ko kukonga. Dasi basi. President huyu. Mwauna antu aja. Mapungu kumajita kumba kukoma mapungu. Ngani kuti sanami. Ine zoti yanga. Nikampase wina. 16.
Chakwera ni pamba 16. Chakwera pombo chongi. Chakwera tuwa kunyambitira. Ndio mbawa na watu wetu. Wachonga kuna Chakwera na kunyambitira. Kuchonga. Bazindu zonse zomwe inu mwandichitira chimwambo chija cha zokonda mayi macheza chaka chino cha 2025 chilipo. Osaiwala zokonda mayi macheza 2025 ilipo.